peaks . Tallinna inimestel on nendel valimistel kindlasti palju mures ja probleeme, mis vajavad lahendust. Kõige olulisemad, mis Isamaa Republika Liidu hinnangul vajavad kiireid otsuseid, on kodude maamaksust vabastamine, mille eest me oleme seisnud juba 1,5 aastat. Ja ma arvan, et selle sügisel tuleb see otsus lõpuks ära teha. Ma väga loodan, et selleks me vahetame võimu Tallinnas ja saame ka langetada selle paljude koduomanike jaoks väga olulise otsuse. Teatavasti ju viimase 2 aastaga on tõstetud kodude maamaksu 2,5-kordseks. Paljudel majaomanikel, korteriomanikel on see läinud juba selliseks summaks, mis on väga suureks koormaks eelkõige just majandussurutis ajal. Teine väga oluline teema, mille eest me seisame, on vee- ja küttehindade langus läbi monopolid ohjamise. Me oleme algatanud koos Urmas Reinsaluga selle nädala keskel ka monopolid ohjamise seaduseelnõu, mis on just nimelt selle jaoks välja töötatud, et ohjata näiteks sellist monopoli nagu Tallinna Vesi, sundida Tallinna Vett sisuliselt läbi riikliku järelvalve, alandama veehinda, me arvame kuni 30%. Selleks on vaja vastu võtta mõned seadusemuudatused ja panna tööle konkurentsiamet. Tallinna linn ei ole sellega siiamaani kahjuks hakkama saanud. Kui me neid muudatusi ei tee, siis tabab koduomanike aastatel 2004-2010 kuni 52% hinnatõus, mis on ju päris röövellik. Ja me tahamegi lõpetada ära selle paradoksi, mis on omapäraselt Eesti ühiskonnas viimase 2 aasta jooksul toimunud. Sellel ajal, kui kõik inimesed säästavad, kõik hoiavad kokku, kõik langetavad hindu, on mõned ettevõtted, kes seda ei tee, ja need on monopoolsed ettevõtted Tallinna Küte ja Tallinna Vesi. Loomulikult on probleem ka prügiveoga. Nii et meie selge sõnum on kodud maamaksust vabaks, vee- ja küttehinnad alla läbi monopolide ohjamise. Ja kui me teeme ära ka selle, et Tallinnas muutuvad otsused ausaks ja me lõpetame ära täiesti omakasuliku ja kahjuliku propaganda, mida tehakse kõiki teeme maksumakse rahadega, ma arvan, siis muutub Tallinn kindlasti puhtamaks ja palju paremaks koduks meie kõigile.